Semáforu balun iha kapitál Dili avaria besik tinan ida ona, maibé seidauk hetan atensaun husi DNTT. Semáforu sira ne'ebé mak avaria besik tinan ida ona mak semáforu Colmera, Balide no Igreja Katedrál oin, hodi fó impaktu ba movimentu públiku iha kapitál Dili. Foin lalais ne'e, Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hateten, semáforu sira ne'ebé mak la funsiona iha kapitál Dili ne'e kauza husi kompañia ne'ebé mak halo reabilitasaun estrada iha kapitál Dili. Tanba ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre husu Ministériu Obras Públikas atu hadi'a fila fali semáforu sira-ne'e. Ho situasaun ne'e, estudante Francisco dos Santos hateten, semáforu ne'ebé la funsiona fó risku ba ema la'o ain sira atu ultrapasa tanba motorista balun kondús transporte la iha atensaun. Haree ba ita-nia preokupasaun durante ita-nia lampu merah iha diresaun Balide ninian. Iha ne'e lampu merah ne'e aat kleur ona, maibé ita-nia governu sira la tau matan ida-ne'e. Entaun, lampu merah bainhira mate hanesan ne'e, entaun impaktu tebes ba ema sira ne'ebé ke la'o ain. Dala ruma iha ne'e akontese iha xoke malu iha ne'e, entaun sai impaktu tebes ba ema sira ne'ebé ke la'o ain iha estrada públiku. Estudante ne'e husu ba Ministériu Transporte no Komunikasaun liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre atu fó prioridade ba semáforu sira iha kapitál Dili. Sujere ba parte DNTT nian ne'ebé ke toma konta ba iha lampu merah ninian, atu husu de'it sira bele tau importánsia liu ba iha lampu merah ne'e, atu nune'e labele dada kleur, atu nune'e labele sai impaktu ba joven sira ou komunidade sira ne'ebé ke la'o ain iha estrada públiku. Durante ne'e akontese beibeik asidente iha área Colmera, Balide no Katedrál, tanba semáforu sira-ne'e la funsiona. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.